Čau! Täna ma hakkasin filmima. Tegin omale sellise Ariana Grande inspireeritud poolik hobuse saba ja lokid. Ma panin ka endale pikendused. Ehk siis võibolla kedagi huvitab see ka, et kuidas nii-öelda klippin pikendustega saab teha mingid kinnipantud soenguid, et need klippid ei paistaks. Minu kahe kuuga kobedaks seeria jätkub, siis peale seda videot jälle ma lihtsalt mõtlesin, et ma teen natuke midagi teistsugust vahelduseks. Kui sa tahad näha, kuidas ma sellise soengu sain, siis vaata edasi. They can't help but notice. Say my name till they wear it out. Envy is the focus. There's no reason to doubt. You probably follow. I'm on the new wave. You're looking hollow. I found a new way. Nii, kõigepealt alustame sellest, et kui sul on sama õhuksed juuksed nagu minul, siis võibolla sul on ka vaja panna endale klippikendused sisse. Mul on mingid Bellamy Hair lehelt tellitud, kuna kästisti ammu. Tellisin mingid blondid ja ise värvisin poevärviga juured tumedaks, kui ma endale mingi ombre tegin. Aga alustame sellest, et me kammime juuksed ära. Mul on juuksed suht mustad täna, selles mõttes see on tegelikult suht hea. Saeng selliseks päevaks, kui sul on juuksed mustad. Aga võtame oma selle pooliku osa, kus me tahame ilmselt, nii-öelda umbkaudselt, et meie hobuse saba tuleks. Võtame selle osa siis eest ära. Selle praegu siia ülesse kinni. Siis meil jääb siin all see osa, mis alla jääks, aga nagu te näete, mul on üli pikad juuksed endal selles mõttes, aga mul on üli õhukesed. Ja et saavutada seda nagu volüümset tulemust, võiks olla ikkagi päris palju juukseid siin. Ehk siis ma alustan sellest, ma panen siia alla mõned klipid. Panen lihtsalt, klõpsutan need pikendused lahti. Ja ühe väikse sellise väikse salgusid alt ma eraldan ära, et kõige alumine salg siis ei oleks pikendused, vaid oma juuksed. Nii, ma panen sinne alumise salgu külge siis selle kolme klõpsulise. Kui su juuksed on hästi siledad ja puhtad seda soengut tehes, siis sa ilmselt tahad natukene tupeerida ka oma seda salku, mille külge sa kinnitad oma pikendused. Sest et muidu su pikendused lihtsalt mul on olnud siuke hetk ka, kus klipid lihtsalt nagu libisevad ära juustest reaalselt. Siis võtan natukene üles poole. Järgmise salgu enda juukseid selle klippi peale. Võtan natukene suuremad, nelja selle lõksuga pikendused. Muide mulle pikendused, ma ei ole neid, ma ei tea, aastaid ma arvan kannud. Ma väga palju ei kanna neid nüüd kolimisega, ma üldse avastasin, et mulle tulid. Ja need on nagu ülivanad, et selles mõttes nad on küll kallid, aga nad kestavad ülikaua. Ma olen neid pesnud, värvinud, ma ei tea, kõike nendega teinud põhimõtteliselt, selles mõttes nad on üsna kvaliteetsed ikkagi. See on juba nagu teine asi, eks? Nii, nüüd ma lasen oma need ülemised alla ja umbkaudselt oma hobuse saba. Nüüd tegelikult seda alumist osa meil praegu ei ole vaja, ma panen selle patsikummiga selle kinni. Okei, nüüd meil on siin see ülemine osa, ma korra kammin selle läbi. Need on siis kõik mu oma juuksed praegu siin. Aga et ka see nii-öelda hobuse saba siin ei oleks väga ludu, siis ma panen ka siia paar pikendust sisse. Kuidas nüüd seda loogiliselt teha, sest ma tõmban hiljem juuksed üles. Ma ei taha, et need klõpsud jääks kuidagi mul kiskuma. Seega ma võtan siit eest ühe juukse salgu, eraldan ära. See on siis kahe klõpsuga. Issa, mu juuksed on jumustad, ma ei saa aru, kuidas ma praegu filmin isegi, aga... Nii, siis ma võtan, eraldan oma selle alumise poni ära ja võtan kõik ülejäänud juuksed siit. Üritan oma nii-öelda ülemise poni panna paika ja siis ma saan hakata juba lokitama. Ma ei taha, et mul oleks nagu liiga siin üleval lobussaba, vaid pigem natuke tagapool, siis ma tõmban teda siia tagapoole natuke. Ma lasen oma selle ülejäänud juuse siit lähti ja panen siit selle ülemise poniga kinni. Pool lahti. Hobuse saba siin üleval. Ma lasen siia ülesse kohe lakki, et siin midagi lokki tegemise ajal ei saaks nagu nässu mul minna. Täitsa suvaline juukse lakk, mis ma leidsin Rimist mingi 2 euriga.
mingi Vella Flex Vella oma. Ma alati võtan kõige tugevama, mingi extra hold. Ja nüüd kohe siis hakkame lokitama. Minul on sellised koonuslokitangid, ehk siis nad on nagu ühelt poolt peenemad, teiselt poolt natuke paksemad. Mingi Sera Wand omad. Ma ostsin need Trade House'ist kunagi ammu, aga põhimõtteliselt tegelikult üks kõik, mis lokitangid. Seegi nüüd ei pea olema koonus, sa saad ikkagi lokke teha. Tahaks lihtsalt mingid iluseid laineid. Seega ma selle poni siit üldse võtan ühele poole, alustan kõigepealt alt poolt. Jagan kaheks juuksed. Ja siis üsna suurte salkudena, selles mõttes, et juukse pikendused hoiavad üli kergesti lokka alati. Ma enda juuksed ei hoia üldse, aga kuna nad on mul siin nii hästi nagu segunenud, ma võtangi mingi paari sentimeetri paksuse juukse salgu ja keeran selle siia ümber. Ma hoian kuskil 5-10 sekundit, alati ma natuke õrnalt näpuga katsun. Ja kui on kuum, lasen omale peo pessa. Korra hoian, et ta nii-öelda maha jähtuks natuke. See, kui ma hoian teda enne, kui ma lasen lahti, siis ta ka aitab nii-öelda sellega, et ta pikemalt aega oleks siin sees. Ja mul on siis selline aine. Praegu ma jätan ta lihtsalt sinna, ma teed aga midagi. Võtan järgmise salgu. Seda, mis pidi ma nagu keeran neid, ma väga ei keskendu sellele, et kas ma panen nagu niipidi või niipidi. Öeldakse, et peab neid nii-öelda suundasid vahetama, et siis on tulemus natukene loomulikum, aga kui me mu meiki vaatame, siis loomulik ei ole väga see, mida me täna proovime teha. Siis ideest teen 8, ees ma kohvi salgu, üle, üks poni ja ongi kõik. Ma olen siis kohal, kui tuleks ikkagi mängusel kokset mitte piite. Nii, ja nüüd ülevalt see poni, ma teen ta kaheks, lihtsalt muidu mul jääks nagu üks jükene ühes suunas liiku salk, aga et ta oleks nagu natukene kohevam ja paksem, siis ma jagan ta kaheks ja teen eri suunas lokki. Nüüd mulle meeldib kõigepealt lasta lakki. See aitab ka sellel, et nad püsiks kauan, kui sa kohe kamine ei tahti, vaid lased kõigepealt lakki. Ja siis mulle meeldib näppudega kammida need lokid lahti. Ma tahan, et nad oleks pigem sellised kohevad, lainelised. Selline on siis lõptulemus. Kui sulle meeldivad veel vabamad lained, siis sa võid veel näppudega kammida neid lahti ja mingi poole tunniga nad nagu nii vajuvad natuke rohkem paika. Aga põhimõtte jääb samaks, et pool lahti, pool kinni ja selline kohev suur soeng. Et loodetavasti teile meeldis selline teissugune video, kuidas ma selle soengu tegin. Kui sulle meeldis, pane kindlasti sellele videole like. Kui sa ei telli veel minu kanalit, palun vajuta telli või subscribe. Ja mina näen sind juba järgmises videos. Tšau!